Oh my god. Dwi'm yn gwybod sut dwi'n mynd o. Hi, Mar dwi. A Eli dwi. A da ni wedi bod yn cymryd selfies. Efo celebs. Wel, o'n i'n really stuck i ddechrau. O'n i fel... oh my god, okay. Sorry, fi teimlo fel knob. Shite. Lle ffac fi'n mynd i ffind o celeb yng Nghaerdydd? Amdano ti? Wel, fuck. Okay, iawn. Literally, just ffindio rwy'n, even os dyn nhw'n even hynna famous. Just tynnu lle nhw. Nes i cael un, just in case, Dy Gwener, yn Tafwyl. Oh, Tafwyl! Ond nes i fynd eto i chwilio heddiw. O'n i methu mynd mewn i Tafwyl, so... Cyw yn huge. Yeah. So, plan oedd mynd i Tafwyl i gael selfie fo rwy'n. Ond... sbiwch y cyw i Tafwyl. So, es i literally mynd i eistedd i Hilton. Yn meddwl swn i'n ffindio rwy'n. Oedden ni'n eistedd na fel tits. So, es i Tafwyl Dy Gwener, as you know, cos o'ch di yna. Ia, a nes i just mynd fyny, deu helo i Morgan Hopkins, o'n i fel, o, dach chi'n iawn? So, pwy nes di gael selfie efo? Pwy fi'n gallu ffeind o sy'n enwog? O'n i di anfon e-bost i Stephen Parry a dweud, ti'n gwybod Dan? Ti'n rhywun yng Nghaerdydd? A oedd e fel, na. Gyd dwi'n meddwl nawr, bloody Tafwyl. Mae hwnna'n stuck yn fen fi. O'n i'n stuck, o'n i'n cerdded rownd. Nes i weld Garmon. Oh, helo. Nath yn mynd â fi tu ôl Kevin Llwyfan a o'n i'n gobeithio ffindo Hugh Stevens, ond nes i ffindo Candelas yn lle. Ond, dal, dim ond dau ohonyn nhw, though. Achos oedd y lead singer had better things to do. Dwi'n mynd i ofyn i fe. Anyway, pwy dych chi'n meddwl sy'n mwyaf enwog? Morgan Hawkins? Hawkins? Hopkins? Neu, bunch o nobodies o Candelas. Not even the main one. Dwi'n gwybod pwy yw Morgan, ond oedd yn edrych fel legend. Yeah, mae di bod ar fel gwaith cartra, Interland. Gennych chi sialens i gynnig i ni? A pwy sydd wedi ennill y sialens yma? Gadewch ni wybod yn y sylwadau isod.